Ina Pasian ina cidamna hong piak a le amen thum vei. Pasian in cidamna hong piak a le maikal Friday ni nai 10 tu bang hun ina hih numeite i vanleng kuan tawh kisai a gimte ahi zong ina, tua a gim tawmtawmte om loh nadin koi cih ding cih pen maw, gen ni ei, ka gen ding kal ngak lah dong numeite pen chemical tawmtawm zat kul lo a siang sitset ding mate. I pasalten koi dan koi dan ong bawl zong a ei lam pan kisuanna om vet lo a plan plan theih nading ina gen ni. Hih pen i ciamnuih lo a zumhuai hi lo hi ei maw. Numeiten i van hi ina, i van pen koi dan ina manphasak ding. Suang manpha sang a manpha zaw hi i van pen mate, i vanleng kuan pen mate. Ina koici i hah ding, koici cih pen tua gen ni la, tuni ina tua tawh a kisai ahi lo maw. Ka laisimna pan ina ka thangah mahmah khat tuni kong hopsot nop khat om ei maw. Tua ina bang hiam cih leh numeite pen maw, numeite pen numei ka hih hampha ing na kici photphot di vaw. Maw, na kici photphot sin di vaw le no le no ina. Khat veivei ciang ina i pu i pa lai-a thute i ngaihsut ciang numeite pen maw hampha i kisak lohna om kha thei hi ei. I pu i pa lai bek lo hih US tung khin nupi pawlkhat zong maw numei ahih pen maw hamsia a kisa maw pawlkhat om kha thei ding hi ei. Tuni bang hang ina numei ka hih hampha ing ci vo ung ci ka hiam ci photphot sin vua. Comment ah at photphot di vo. Numei ka hih khak hampha ing kici photphot vo. Nidang la i pu i pa la na numeite pen an su bek mate, numeite pau le numeite pau lo sutut phah khong ci ziau dan ahi ve. Kici dan ahi ve. Ei bel ong kici lian sam kei ina maw. Ahi zong ina numei ka hih hampha ing amen ci ziahziah vo. Numei ka hih hampha ing ci ding bang hang ci leh. Tua pen maw banga hih lungsim lam tawh kisai ten gen ngiat ahi ve. Ruth Boy numei ka hih hampha ing amen ci ngiat vo. Upna tawh at vo. Kawlten bang ci hiam ci leh no te ya sa ta lo ci. Kam tampi i pau sang ina laimal khat thupi mahmah hi ci maw. Ei pen i kam tawh zong gen ding numei ka hih maw hampha ing ci ngiat ding. Lai a zong na do tuni mahmah ina maw na profile vuah na Facebook vuah maw no i man tawh maw ahi kei a le no i lai tua lian bek na at vo den ciang na post ngiat vo na post ciang zong ong tek vo guai. Tua na cih ni tuni numei ka hih hampha ing ci na khensat ni ni pen na hamphat ni zong hi takpi ding hi ei. Maw a lamdang a na lungsim a na hamphat lamte zong maw Kha Siangtho in ong telsak di zen ahi ve. Maw tuni Facebook hi a zang khempeuh ina na Facebook a zong na at ngiat vo hih i live man ciang maw numei ka hih hampha ing na kici la na man hoih na sak pen pen tawh zong na post o ai kei a le na man tawh na post nop kei a le na lai ngiat ah numei ka hih hampha ing ci ngiat o. Ina Pasian in hih na atna lungtang na atna laimal hang le na pulakna hang ina na hamphatna hong telsak ding. Ok, tuni ina Pasian in zong telsak in teh Kha Siangtho in zong telsak in teh kei i kong telsak nopna bang hiam cih leh numeite pen maw i hamphat dan maw pasalte i neih loh naubute mate naute a suak thei hi zen hi ve. Maw pasalten pen nau suak thei lo tuhun ciang a tuamtuam a kibawl hang tuate pen Pasian deih hi lo hi. Ei pen Pasian i deih nau pai thei ding naubu nei numeite hi hang nambat khat. Ciang numeite pen maw numeite pen pasalte sang zong kam tam zaw mah ei thusia zong uk zaw mah in ci ei zong a tua ci mah pen zong citak zaw lungduai zaw tesa zong nei zaw zong picing zaw bang panin ah kilang hiam cih leh a hoih lo tawh kibat hang a hoih mahmah. Pasal khat kiangah thu gen lecin maw mi tampi kiang gen lo ding hi ei. Ahi hang ei numeite pen i bizah i ngeina ngiat pen i thu theih khat pen maw a tawm pen mi nga mi 10 kiang gen zen hi ve. Aina thusia i le zong ti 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 ci mah i gen mah bangah thu hoih i le zong ti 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 gen i tak ciang numeite pen maw bangah le mi tampi a zo ding le thupha tampi a bawl zo ding a i nasepna a tangzai semsem dinga Pasian i ong tel numeite hi zen hi ve. I hamphat mahmahna khat bang om lai. Lai Siangtho ah Eva pen bang hangin a Pasian in bawl hiam cih leh Adam a huh ding ci zen ahi ve. A huh ngaihsun leu cin a huh cih khin nungsang pen ei nasep zo lo a kuamah kihuh lo ahi na. Pasian in pen ei pen ei Eva pen Adam huh ding a ong bawl hi zen ahi ve. Tuna gal kido ahi ve. Gal kido ina hi gamte na gal lel lo mahmah uh ahi tak cianga gam khat in huh e. Tua ciang tua a huh cihte pen a dangte sang a ta zaw ahi ve. A taktak a maw. Tua ciang pasalte sang a kamtam zaw numeite hi hang. Pasalte sang ina banga lungsim a khauh zaw numeite hi ve. Nem nading ahi leh zong a nem zawte hi ve. Kahnehna mah hi leh zong a kahneh zawte hi mah ni. Tua mah bang ina Adam a huh dinga Pasian Eva bawl ina pasalte a huh dinga ei numeite ong bawl hi zen ahi ve. Tua thu pen maw tel taktak leng maw numei ka hih hampha ing, hampha ing. Nidanga pen en i hamphatna thei vetvet lo, i hamphatna tel vetvet lo hi cianga maw. Nong numeite om le long kici le om le le a taktak a thei zen le, oh, ko numeite ong huh ding e, no bang ci i cih ding hi zen e guai. Ai na. Pasalte na a thu theih uh mi tam kiang gen lo, numeite na a theih zahzah a gen hi mana thupha tuni na mate i theih zahzah a hawmkhia ding mate. Numei i hihna a manpha ding na Pasian in tuni a ong en teng pen damna ong piak hi zen ahi ve, nuntakna hong piak ahi ve. Tua hi cianga i beh i phungte khawng maw, a hoih lama sai ziahziah lel ding phamawh lo. A hoih lo lamate sai lo ding, a hoih lama tha pia ding, huh ding, sai ziahziah ding. Ei Pasian in a huh ding a ong bawl hi maw. Tua hi mana numei ka hih hampha ing, na khamphat luai ve. Ei i sung pan beka sual le khak a pung ziahziah hi ven. Hi lo maw le? Numei, nupi nu sung khat panin ah pasal piang, numei piang. Tua nupi nu sung pana a piang pasal numei pen kumpi zong piang ei. Aina, galkap ulianpi zong piang ei. Siavuan lianpen zong piang ei. Tua pianna pen numei nu sung pan hi zen ei ve, ei sung pana piang hi ven. Bang hang ei hampha lo ding, bang hang ei a man nei lo, khawng kingaihsun zenzen ding. Kei bel bangmah thei keng, lai thei keng, pilna nei keng, ci kei o, nang sung pana maw, leitung a uk ding. Maw, leitung a uk ding, kumpi pa, kumpi nu a piangsak ding, a pai numei hi zen nai ve. Nang sung pan ma siavuan siama a piangkhia ai ve. Maw, nang sung pana pastor, Pasian thugen minthang a piangkhia ai ve. Tua pen kua sung pana piangkhia, numeite sung pana piangkhia ai ve. Tua hi cianga bangci, numei ka hih hampha ing ci ni. Tuni a kipana thum thum lo ding, mate. Numei i hihna, i hamphatnate zang khe ngiat ding hi hang. Amen. I hamphat dan mate, innkuan sungah i tate nek ding khawng bawl ziahziah, i tate khawng sil ziahziah. Pasalten tate silsil lopi a. Aina, nupa company a nasem kuan veve, inn tun ciang numeite na an huan kei, pasalte lum ngehngah. Tua pen a sia lam a la lo ding nu aw, hampha sing. Ka innkuante nek ding ken an bawlbawl, ka tate ka pasal in sil se lo, ken sil kha, sil zawh nang tha Pasian in hong pia. Na hampha dih ve hang. Mi inn khat i hawh ciang, mate, a zi na gum ngeungau le nop vet lo. Aina innteknu. Hia innteknu a na maitai ciang pen tua inn pen nop kisa mahmah hi mawk ai ve. Tua pen bang numeite i manphatna hi zen ei guai. Maw. I manphat dan. Tua i ciang kei bang maw numei ka hih hampha kisa semsem e. Maw. Hampha kisa semsem. Numeite i siam ciang i nunglam i malam tawh kilem. Numeite na inn sungah hoihtaka an i huan ciang i pasalte innkuante meh lim nono ne kha hi ve. Heh le hang an tawm bek ne, meh gina lo huan leng tua teng mah ne kukul mawk ai ciang a maw. Aina, ei pen maw a manpha mahmah hi zen ai ve. Tua i cianga numei pen Lai Siangtho bang ci. Suang manpha nangawn tawh na tehkak ai ve. Zi hoih ngah ding haksa mahmah. Mate, zi hoih pen suang manpha sang manpha zaw. Tua a manpha mahmah. Suang manpha sang a manpha zaw a kibawl thei ei ve. Tua i bawl theih nading tuni bang ci ding, i lungsimte, i mindset-te laih ding hi zia. Maw, kei pen ken kuan sungah kisimmawh lua, kei bekbek an huan huan, company ka tun ciang ka lawmpan phone en ina, ken pen an huan ina, ka tate sil ina, kei bekbek gim lua ing. No, tua mindset-te pai ding. Oh, ken ka pasal sang na tam sem zo zo. Ai na, company kuan veve in ka tun ciang ken ka tate sil, ka tate lai hil, ken an huan. Ka ken puan sawp, ken puan khem, nu manpha sing. I lungsim pen, kei hong kitua ci cih sang, ken tua ci thei cin laih ding i hang tuni. Amen. Tuni na, hong kitua cih cih ei, bangmah hih thei kei ngei ka cih sang, nu aw, kei tua cih thei, ken tua ci sep thei, ken thuak zo. Ai na, ken hih zo, hih zawh nang tha Topan hong guan. Ci na, laih ziau lecin, tuni na, aw, numei ka hih hampha sing ci zo ding hi teh. Amen. Laih ziau ding i lungsim hi ziau. Mate, tua cing, tua cing, piang vet keng ci sang ken hih zo ding. Hih zo zia, hih zo zia ve, a lamdang dan maw. Tuni. Tua hi manin ah tuni ong en gai ding gai maw. A utte nong tek vo, numei ka hih hampha ing na kici ngiat vo. Maw. Numei ka hih hampha ing na ci ngiat vo. Pasal ten pen maw, a thuza khat zong pong maw. A gen ding nangawn uh mangngilh e. I nong tun ciang bei, numeite pen thu hoih za ta leng, thu sia za ta leng. Pen lei ah kiasak nai lo. Oi, i lawmte phone set i maw, tua ci, tua ci, tua ci, ci pah e. Tua pen bang i manphatna hi zaw ei ve. Ai na, thu hoih hi le zong pen en tampi a zelsak zo hi ve hang. Tua hi ciangah, a sia lamah zelsak lo nin, a hoih lamah zelsak ziau lek. Ei pen a manpha lua hi ziau. Ai na, hi maw hi lo, tek lo ding sia ma ci rut ma. Ong en khin hian ni kai numei ka hih hampha ing na ci ngiat lo tua ci le cin maw. Na lungsim zong Pasian in ah thum thum na tau tau na pan. Aw ci, bang ka thum ka tau na te lam na tawh nong heisak zo ci ziau e. Tua dan mahmah te. Kei hong kitua cih ci sang, aw, kei tua cih thuak, ken sem zo cina, laih ziau le i lungsim pawh mahmah e, nak nop hi ven vasa bang hi le kei bang leng dialdial nuam e. Tua ciah kei bang ken kuante a ding na sem nuam lua, mite a ding zong na sem nuam lua, zan bang om kei le ut mah e, na ka sep nop dan maw, ka hih nop tam lua e maw. Ina, cih dan hi na, i lungsim tunin laih ding. Numei ka hih hamsia sam ing ei. Khasima nin nei lai, nau suaksuak lai, nau kemkem lai. Mate, ina na sem ina, khasum lang kipia lo, sum ngah la hi lo. Cih lamin la ngaihsun leng pen maw, nisim pen i tha kiam, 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 tua panin a depression kingah thei. Tua panin a kuamah tawh kiho nuam nawn lo. Ei kia khan sungah kiom cip thei. I lungsim zawng khat, i pumpi zawng khat, i taksa zawng khat. Tua sangin ah bang ci ding? Aw, numei ka hih hampha sing. Khasima nin nei thei. Nau nei thei. Pasal nei, ta nei. Ken kuan lakah ken na tam sem zo zaw. Numei ka hih hampha sing ci lo ding maw leh tua. Tua lamin la ziau leng maw, thakthak kingah ngiat hi ei guai. Maw, tua hi manin ah thum thum lo ding. Tua lak panin ah bang ci, ei le ei pil kiukiau ding ah, ei le ei hun kipia ding. I kum kithei ding. Maw, i kum kithei ding. Aw, kei tu laitak pen bang tawh, bang puan ka silh nop hun. Ken bang deih mahmah ka hiam? Na deih mahmah zong lei giap lel ding. Maw, na duh mahmah zong ne giap lel ding. Maw. Nidang lai-a dana, tua, tua, tua cihte pen, tha khe lo, thang kuya ma ciang khe bi. Topa Jesu na i mawhna khempeuh pen, Calvary singkhuam tungah, hong maisak zo hi a cih dana. Nidang lai-a dana, lungsim nemna, a hoih lo, kiniamkhiatna. Kiniamkhiatna veve zong maw, a hoih lo, kiniamkhiatna om hi ei. Maw, pawlkhatte kiniamkhiat cici, tua pen kiniamkhiatna dawh lungsim a khauh luat man e, lungsim poi luat mana kiniamkhiatna hi maw. Kiniamkhiatna hoih lo khempeuh Topa Jesu in Calvary singkhuam tungah hong zawhsak zo. Ciangah, lungduai luatna hoih lo khempeuh zong Calvary singkhuam tungah hong zawhsak zo. Thawng kuya lai-a beita ai kei leh 2023 a beita ci lel ding e. Maw, thuakzawhna cih khawng zong maw, a hoih a thuakzawhna min pawlkhatte pen maw, a kheltat nop mana a thuak zo uh pawlkhat zong om e. Maw, tua hi ciangah hoih lo a thuakzawhna khempeuh zong zan ni in beita, beisak ding. Ai na. A hoih lo lama cil luatnate zong zan ni tawh beisak ding. Tuni a nang pen, tuni a kei Ruth Man Thuah pen, maw, zing cianga Ruth Man Thuah, zan tuni a sangah kei pen 1% khangsak zo ding e. Maw, a hoih lamah khangtosak ding, mi dem lo ding, mi i dem a le pen maw, mite zong amau na kah semsem ai ciah en ban lo ding. I bat loh tak ciangah pen ban nawn kha ngei cih tawh kithanem kipuk. Tua sang nang le nang kidem ding. Maw, nang le nang, nang le nang kidem ding. Kei zan ni a tua ka hih nop pen hih zo lo. Okay. So ken tuni hih ding. Maw, tuni na hih zawh kei a le zing cianga pen nang khangto sawm semsem ding maw. Tua hi cianga numei pipi zong pasal ut se lo ding maw. Numei ka hih lungkim ing ci ding maw. Bang hang ci leh nang mi huh ut zaw maw? Mi huh ut zaw maw? A huh ut zaw. Tua ciang ei numeite pen a huh dinga Pasian in hong bawl ahih cianga numei ka hih hampha ing. Na cici phot vo, na cici phot vo, Pasian in na hamphatna zong tel, hong telsak dinga mate. Hampha ing cih i kammal tungtawn, i lai-atna tungtawn in ah ei Pasian thumte pen Pasian in thupha hong pia ding hi. Bang hang ci leh kamgah ahi ve, kamgah kine e. Kei bang nidanga maw, ka muh ngei nai loh thupha, ka zak ngei nai loh thupha, mite in piang thei dinga up loh thuphate Jesu min tawh ka la hi ka ci e. Tua pen ka pulak lak pen maw, kha khat kha nih a tangtung kei ngei, kum khat kum nih a tangtung kei ngei, Kum 5 khit ciang tangtung pan. Kum 5 khit ciang bang ka sit ngei nai lo. Mihau a kici khempeuh zong a tung zawh nai lo mun Dubai nangawn a tung kai ve. Dubai, Abu Dhabi. Tuate khawng pen a sen sang dan pen hotel sa pen zan khat pen dollar 700, 800 a bei ai ve. Maw ina. Ei a tung that a kah ding khat pen. Ei kei bang hileh, that ngana tung ci ni. Ka lawmnu that thumna tung. Amah that ngana ang pai nop hang kei ka pa kei le amah kah thei lo. Security cia tua nana galkap palik ding lenlan hi lo. Ei i kat pen i security hi cia. Ina, hi tengah tau khat kibulh cia maw, chip dan khat om ina. I tawh hi ci hon cia. I ci cia. Na ka ci nopna. Innte khawng a hoih dan pen sikbel a bang ahi ve, sikbel khawng tham ve, khawng design tuamtuam, leitunga mall gol penpen omna Dubai. Maw, tua nangawn ong tungsak hi ei Pasian in. Ka gen nopna pen maw, kam gah kine e. Tu le tu kine pah lo. Kum 5 khit ciang ka kam i a gah, ka muh ngei nai loh thupha, ka zak ngei nai loh thupha, mite in piang thei ding a om loh thupha, Jesu min tawh ka la hi ci. Ka tate zong cihpih ngiatngiat. Cianga dam zo, hau zo, pil zo, leiba lo zo, Jesu hangin a cihte zong pulak ciatciat. Tua hi cianga Pasian in a nung bang hileh ka sinkha kilakhia hi ve maw. Kei le kei zong a si dinga kingaihsun ta e. Ka sin, ka gil pen na cihtak a nai tak cianga bang ci ka hiam cih a tawpna. Ya, ka tanu a nihna kiang, boih, piang vet kei, kei si mai ning. Ina ka sih ding la piang kei. Hih ina si leng pen piang ngiat lo i ciang 911 sam in ci kai ve. Tua pana 911 sam, ambulance sam ina kei tua tawh a toma zato a tung kai ve. Maw. Ina si leng pen ka taten i nu hi ta ka sing ci ding. Ka inn uh bang kizuak ding hi na, hih pen mi sihna inn ahi teh kikhawng kei kha le ci. Ka lungsim ah tua bek om hi ta, ka sih ngap dan. Ahi hang Pasian in bang ci, dam zo, hau zo, pil zo, leiba lo zo, Jesu hangin ci. Tuma kum tampi lai a ka pulak lakte pen Pasian in a ong sisak lo, tun na mai va thu gen ziahziah ngaihsun di ve vua. Maw, Pasian a hoih dan. Ca kam gah thupi lua. Tua ca keu kong maw pulak lak ina, Jacob bang a neu a pau theih cil nangawn a hi ci kei ve. I ci kei ina, a video zong den ciang post ning ei. Ina, amah bang hi le, Jesu liamma hangin dam cihtakin ka dam hi. Jesu zawngkhalna hangin hau cihtakin ka hau ci kei. Ko pen upna tawh hi dan a langiat dan a hi ci e maw. Tua ciang a ka taten zong i Luncing Samuel Jacob te bang a tuam a hilh kul lo, ko pen nitak sim ci denden kai ciang vua maw, amau tel ziau e. Ina, Jesu liamma hangin dam cihtakin ka dam hi. Amen. Jesu zawngkhalna hangin hau cihtakin ka hau hi. Amen. Jesu sisan hangin suaktate taktak ka hi ci. Tua dan a hih kai ciang vua Jacob bang maw ong lak lak a video post le a neu lai pau thei nai lo, i cih keukeu, i cih keukeu. Tuate pen tu le tu pen kingah lo. A tuh phot hi ve hang. Aina ong pokhia e, damdam a ong pokhia. Pasian in ka sik nai lo, Dubai ong musak ei, Cancun ong musak ei. Hih gam tuamtuam mate, France khawng zong a tung khin kai ve maw. Pintit khawng zong a tung khin ing ei. I pu i pa ten pintit a cihcih khawng zong a na tung khin kai ve. Tua pen bang, a beisa kum tampi lai a, ka muh ngei nai lo thupha, ka zak ngei nai lo thupha, miten piang thei ding a up lo thuphate ka cihte a tangtung ahi ve. Aina, Jesu liamma hangin dam cihtakin ka dam hi ka cihte khawng bang, nidanga ka pulak lakte uh, tua ka cihte uh pen Pasian ina, banga i cinat ciang tuate pana mate, i kamgahte in kilangkhiasak e. Maw. Aina, dam zo, hau zo, pil zo, leiba lo zo, Jesu hangin. Pasian ina, note kong hilh theih nadina laisim nopna lungsim ong guan, sangkah nopna lungsim ong guan. Tua panin a ka theih nai loh thute ken no ong hilh thei. Aina, nidang ina leiba tampi nei kha mah ni hang Topan ong lohsak zo. Aina, ka mawtaw bang nih bang pay off ta. Tuate pen kihauhsak nai lo. Hau bel hau vetvet keng ei. Hau ngiat keng maw, hau lo kai ong gen khin kai maw. Ai hang, Pasian in maw, dam, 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 dam a ong lohsak hi a lamdang dan. Maw, Pasian pen om cih taka om. Pasian om lo a cite pen ka gal ahi ve, kei a dinga ka gal, a dang ken gal kuamah nei lo kai maw. Kei ong kawkkawk, ong koko zong tuni ciang khat zong ong thei nai keng ei. Kei ong koko, ong mudah, tua ci teng ci zong tuni ciang khat zong om nai lo, tua hangin zong Topa tung zong ka lungdam lua, ka friend te tungah zong ka lungdam lua. Ken zong gal nei keng, kuamah gal zong hi keng. Ai hang gal khat nei ngei, tua gal pen bang, Pasian om kei a cite bek hi ei ka gal maw. Kei i ka gal pen ZRA a cihte zong hi lo, PDF a cihte zong hi lo, a tuamtuam om lo, ken gal nei lo. Gal hang gal khat nei, tua pen bang, Pasian om lo a cite bek hi ei ka gal maw. Ok? Ina, tuni a kipan bang ci ding? I naubu a cidam nading ina numeite ina, nupi nau suak khinten ni 45 mah pasalte tawh No, om khawm lo ding. Ong kutkut uh hang pia kei vo. Maw, pia kei vo. Pia vetvet kei vo. Maw, ina, na kam uh tawh awzol ding uh aw, lem nai lo hi ven, na ngah ding mah hi, na thuak phot in, i cidam nading hi, na ci vo. Tua khit ciang a, nau na suah khit zawh uh, bang a, kha 6 mateng pen bang ci ding, pong 20 sang a gik zaw pen domdom kei vo, a hih theih nak le maw. Na hih theih nak bel, kha 6 ahi kei zongin a, kha 2 ciang teitei kidawm ding maw, tua i a pong gikte maw. Tua khit tak ciangin a, bang hi ding hiam cih leh, hih letkhana mate a tuamtuamte mate, sungte a khak luat loh nadingin buhkhuhte na khuhkhuh loh nadingun mate, na buhkhuh luat uh le zong zatui ne pah ding, sung a khak luat a le zong zatuite ne pah ding, ahih kei leh ante namte ne ding maw. Cih dante tuate gen nin la, a zenzen in a mate, na numei van pen pongman san a ong gik zaw, ong na zaw, pongman lo ahi a le pen kong get exercise te na bawl ngiat in, sum bei lo exercise bawl in. Tua khit tak ciangin a, bang hi ding, meh, thawhbat na ne ding maw, thawhbat bel na lei kul ven cin sum bei ding, thawhbat na ne ding, manta na nek uh ciangin a bang ne ding, a bul tawh na ne ding, sawp siang siset ding maw. Na ka nga le zong tua mah tawh ne ding ina, a bul tawh pen, bang a, i huan ciang lem zaw deuh maw ina, tua a bul na ne ngiat un tua na, i naubu khosak kipsak maw, hoihsak hi cih maw, tua gen ni in la, ina, a zenzen in a, na zun ip zo nawn lo, na hakchei khawng ciang, na khuh khawng ciang na zun pai, la na naksak ciang na zun pai, ahi a le bel na naubu thanem ta ahih manin a, exercise na bawl in la, ong dawkkhiat le bel maw, zato zum tawh kingah lo, sum neih tawh, neih loh tawh zong kingah lo, zato na pai kul ding. Ina, tua khit tak ciangin a exercise bawl ding, ina hih zatuite a lunglut ten zong ong hopih vo maw, ong khak thei, US gambup zong ong khak thei. Ina, hih dan i gen ciang zatui kicawh ngia nuam pah hi lo hi e, kei maw, nong theih ding vua. Sum deih lua hi pah hi lo hi. Hih zatuite bel hoih ngiat ahih ciangin a cawh ngia ding bel ka tha lawm ngiat keima i zong zat hi. Ahi hang ken pen, hih zatuite pen mun khempeuh ah kingah lo mawk ahih tak ciangin a bang ci, tua hang a, hih zatui om lohnate ah tua ne vo, tua exercise bawl vo ong ci kai ve. Maw, hi na. Khatvei ciang kong gen nop tampi om lai maw. Birth control i zat ciangin a koi dan namte zang ding. Ei i chini kithei ding e. Hormone a tua citen banate koih ding. Tua citen a a thunte koih ding cih zong maw. Ka sinsa hi na tuate zong ong gen ning in la. Pasian in a cidamna ong piak leh mai kal ah bang a le i gen ding. Numeite vanleng kuan tawh kisai. Okay. Tua tawh kisai gen ni. Cih maw, ina tuni i genna tungtawn ina numei ka hih hampha ing, na kici ngiat vo, na ci ngiat vo. Kunkun nawn lo ding, tuni a kipan ina numei ka hih hampha ngiat ding. Hangsan a kulnate hangsan ding, sep a kul le sem ding, thuak a kul le thuak ding. Ahi hang, a hoih lo lungduainate hemkhia ding. A hoih lo, a hoih lo thukhual luatnate zong paikhia lel ding e. Maw? Tua hi e. Ina Pasian ina, na pulakna, na khensatna, na khensat ni ni, na atkhiat ni ni na, ong laih ngiat ding ka, pen ka upna, za a za um ngiat ding e maw? Za a za um ngiat ding e. Hung Kang siamah na sam hoih si e ci. Lungdam ei, lungdam ei. Forever sam sawpna teng mah tawh i sawpsawp hi e. Ina sam zong kong, sam tawh kisai zong ong gen khin ing ei maw ina. Na en kik un la, hun i ngah le la gen kik ni ei maw, i sam a hoih nading cih khawng zong a om lua hi e, i puah dan ding. Sum a beibei pah zong hi tuan lo maw. Thanemna pan tha tampi hong guan ci ei siamah Margaret Mary Sianton. Lungdam lua, tua nong cih uh pen kei a dingah ka gen zel dan a vitamin A pan Z ka nek tawh kibang hi zen ahi ve. Kei maw, ka lungdam lua. Bang ci hih ka thugen pen a ngai bang 200 bang ahi ve maw. In tu laitak 100 val hi la den 200 val tung ina. A vek, na vekpi vua tha ngah leu cin bel ut mahmah. Ahi hang khat bekbek ina, aw, kei tu laitak ka tua cih laitak hi ina, nong tua cih tha ngah ing na cih pen un maw, kei tha ong guan ngiat. Ei zong nupi khat hi ciang maw, i sep nop tam lo, hun a kingah hi vet lo hi. Hih dan kong gen nading a kei maw, zan 12 dong, nai 1 dong maw, i ka theih lohte ken i bang a class la ina, Zoom a kah kai ve. Khatvei ciang a phual a ka kah hun om ahi ve. Tua khit ciang no kong gen nading a ken pen lai en kawm a gen kei khong ken nopsa lo e. Tua hi ciang a ken, kei le kei ina study ka bawl kul e. Hun tampi ka piak in tua pen khat in nong cih uh pen ka tha dim lua e. Ka thanem ni ciang tua khat le nih in nong cih uh ka lungdam lua maw. Ina, khat le nih zong bel hi kei e, pawlkhat zong Messenger pan ong khakkhak zong bel om maw. Ina nong khak uh zong lungdam maw. I tua pen tha ong guan hi uh cei maw. Cin Lun, tha ngah lua i ngei siama na thugen lungdam lua. Tuang Sang, pasal ten bang ci nau.